Ok, hnub no Friday, 3 hlis vas thib 10, 2023, tuaj txog tom lub pas dej no, tuaj saib qhov chaw no ces tag kis peb pom tuaj nuv ntses tau, tab sis tuaj txog no has cov dej zoo li no. Tsis zoo li luag pais caij tsheb los ntshai ntshai, lawv twb Meskas twb qhauj nuj hais tias kom sawv daws tshem lawv cov tsheb nyob hauv, cov tsheb los cov tsev nyob hauv pas dej no, rau qhov cov dej twb pib luag ua, twb luag yaj na. Tab sis tuaj mus check seb zoo li cas, pom ib co tsheb tim no, muaj ib co Meskas cov tsheb nyob puag tim no. Tej zaum txhais tau tias tej zaum tag kis tau nej nuv tau tsev thiab, rau qhov muaj ib co tsheb tuaj cuaj tsheb li no tim pas dej no na. Ces wb tuaj saib seb qhov no puas zoo nuv ntses. Vov tag kis vas xaum tab sis mas tuaj txog na cov dej zoo li no tag lawm. Dej twb pib yaj zoo li no lawm qhov dej. Tuaj saib no tau muaj cov txhais tau tias tej zaum nuv tsev tau thiab sab tim no. Cov neeg no tej zaum nuv tau tsev thiab, muaj cov neeg Meskas no tuaj tsheb, tsav tsheb, txhais tau tias no thiab. Tej zaum kuv xav tias lawv pais sab puag tid os. Ne, xib, wb tau les, wb tau mus, wb pais sab tom es qhov tod na, lawv muaj ib qho xav sab tod. We go to that side. Tej lawv tuaj tim qhov tid tuaj tej ncaj qha tid. Ub, xib thoob Meskas na nws twb ua tid.